Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Бисмиллахь, альхьамдулиллахь, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀи, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Аллахумма шрахь ли садри ва яссир ли амри вахьлул Ӏукъдатан мин лисани яфкъахӀу къавли. Аллахумма Ӏаллимна ма янфаӀуна, ванфаӀна бима Ӏалламтана ва зидна Ӏилма. Субхьанака ла Ӏилма лана илла ма Ӏалламтана, иннака антал Ӏалимул хьаким. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь вай тахана понедельник яра-кх вай, тӀаккха 10 даьлча украинский хенца дарс дара вай бераш кхиор хьокъехь лаьцна дуьйцуш. «Маза Ӏиндал вилада» аьлла тема яра вай, хӀун дан деза хьуна аьлча, доьзалхо дуьне тӀе волчу хенахь. ТӀаккха вай аят далийна, севцара вай цигахь: «Саййидан ва хьасуран ва набиййан минас салихьин», аьлла. «Ва асукъу илайка хӀазал хьадис». ХӀара хьадис дала доккху ша хьуна боху, Ӏелам стагара жайна язйина волуш. ТӀаккха: «ЛаӀаллака такъниӀу бихӀи ва тукъирру нафсака ва Ӏайнака», дог тешна хир ву-кх хьо, тӀаккха бӀаьрг паргӀат хир бу хьан боху, самукъане хир бу хьан бӀаьрг. ХӀун хьадис ду хӀара? Бухарис, Муслимс далош долу хьадис ду хӀара, Абу ХӀурайратагара декха хьадис ду хӀара дуьйцуш. «Аннаху самиӀа РасулаллахӀи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам якъул», цунна хезна-кх Делан Элчано олуш: «Лам ятакаллам фил махди илла саласа». Кхаа беро бен аган чохь долчу хенахь къамел дина дац аьлла. «Фазакарал хьадис ва фихӀи», тӀаккха хьадис деха хьахийра цо, цо цу чохь хьахийра кхунна боху: «Сабийюн юрдаӀу мин уммихӀи». ТӀаккха бер дакхош хилла ненах. Бер дакхош хилла ненах. ТӀаккха: «Фамарра ражулун ракибун Ӏала даббатин фарихӀатин ва шаратин хьасанатин, факъалат уммухӀу: „АллахӀумма иджӀал либни мисла хӀаза“». ТӀаккха оцу зудчунна, бер дакхош йолу зудчунна, тӀехволуш саг гина хилла-кх даббатан тӀехь, говр хуьлийла иза, эмкал хуьлийла иза. ТӀаккха хаза товш, эр ду-кх вай, эмкал хуьлийла я говр хуьлийла иза, цу тӀехь хилла иза, хаза йолуш. Цу нанас хӀун аьлла хӀинца, шен беран доӀа дина-кх цо. Нанас шен берана доӀа дина. Дас-нанас беран доӀа дичахь, хуьлуш хуьлу. Дега-ненга тӀаккха шен доӀа де ала беркатаца, ийманца, Ӏилманца. ТӀаккха Дала мукъалахь АллахӀа доӀан жоп лур ду шуна. Иштта нагахь санна дас-нанас вочу агӀор, таӀзаре агӀор доӀа дахь, иштта бекхам хила кхерам бу, доьзалхочуьнга боху вай, берашка боху вай, шайн дений-наний Ӏеса ма хилалаш, варийлаш. ТӀаккха хӀун доӀа дина хилла нанас? Везан Дела, ве ахь шен кӀант хӀара санна аьлла. И тӀехволуш волу саг вуй, оцу говран тӀехь хуьлу, эмкал тӀехь хуьлу, тӀехиъна воьдуш хаза товш саг хилла, юха тӀехиъна йолу хӀума товш хаза хилла. «Фатаракал сария ва акъбала илайхи фаназара илайхи». Айя, вакхар Ӏаддитина хилла оцу кӀанто, тӀаккха ненга хьаьжира и боху. То есть оцу сагига хьаьжна иза, фаназара илайхи, и цуьнга хьаьжна. Факъала: «АллахӀумма», тӀаккха кӀант хӀун аьлла хилла хӀинца, веккхаш волчу кӀант, аган чохь волуш волу кӀант: «АллахӀумма ла таджӀални мислахӀу», сумма акъбала Ӏала садйихӀи, фаджаӀала яртадиӀ. ТӀаккха юханехьа шен вакхавелла и кӀант, виста а хилла, ай, виста хилла, виста хилла хаза хезаш дац. ТӀаккха везан Дела, ма вехьа ша и саг санна аьлла. Наоборот, и кӀант ларвелла оцу сагах. «АллахӀумма ла таджӀални мислахӀу», сумма акъбала Ӏала садйихӀи фаджаӀала яртадиӀ. Къала: «Факаанни анзуру ила РасулиллахӀи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам». ТӀаккха хьадис дуьйцуш волчо боху, ша хьожуш ву-кх Делан Элчанга хьожуш волуш санна. Делан Элчано дуьйцуш и хьадис шен гуш долуш санна дуй хьуна и хьал. ТӀаккха муьлхачу-муьлхачу сагах тера хила гӀерта хила ца веза. ХӀинца хьадуьйцур ду вай хьадис, чӀогӀа хаза хьадис ду. Хьо цхьаболчу нахах хьо тарвала воллахь, декъаза вер ву хьо. Хьайна доӀа де ала дега-ненга, ийманца, исламца, ихьсанца. Ма ала доӀа де, иштта дуй хьуна, хаза товш тӀедоьхна дугӀар долуш, хаза дугӀар долуш тӀехиъна хӀума машен юкъа тахана. Иштта хуьлийла али, доӀа де ма ала хьайна. ХӀунда аьлча оцу бахамашца бывает декъаза воккхуш хуьлу-кх саг дуй. Факъала: «АллахӀумма ла таджӀални мисла», аьлла хилла-кх цо, ма вехьа ша иштта. ТӀаккха: «Яхьки иртидаӀаху би исбаӀи сабаба». ТӀаккха: «Факаанни анзуру ила РасулиллахӀи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», хьадис дуьйцуш волчо боху. Ша хьадис дуьйцучу хенахь, яхьки иртидаӀа, Вакхавар дуй, вакхавар и кӀант. Иза гайта а гойтуш дира кхунна цо боху, يحكي اعتداء بإصبعه السبابة. إصبعه السبابة хьажо пӀелг буй цуьнан царна. Воьккхуш волуш и кӀант дуй гайта а гойтуш. في فمه فجعل يمصها. ЦӀубба а веш иза, тӀаккха вакхавеккхаш шен нанах боху ду-кх иза. Оцу кепара масал далош гайта а гойтуш далийна хьадис ду хӀара. И кӀант вистхилла-кх аган чохь долуш долу бер дистхилар. ТӀаккха قال ومروا بجارية وهم يضربونها. ТӀаккха иштта и яккхуш йолу нана юй бер. Цуьнан царна, аса шен бер царна тӀехьа йолуш хилла иза зудчун, лай зуда. И нах а эла эр ду-кх вай, нах цуьнан етташ хилла-кх, и эла етташ хилла-кх оцу зудчун. ويقولون, цара хӀун бохуш хилла? زنيت, ахь зина дина-кх, къола а дина-кх ахь. Оцу зудчо хӀун бохуш хилла? حسبي الله ونعم الوكيل бохуш, АллахӀе доӀа деш хилла цо. حسبي الله, АллахӀ кхачаме ву-кх, ма ниӀмате ву иза тӀетовжуш верг. فقالت أمه, тӀаккха нанас аьлла хилла-кх: اللهم لا تجعل ابني مثلها. Шен кӀант ма ве ахь и зуда санна. И зина дина, къола дина бохуш зуда юй, и санна ма ве ахь шен кӀант. فترك الرضاع, кӀанто вакхар дита а дитина, веккхаш волчу кӀанта. Цо хӀун аьлла? ونظر إليها, шен наниг хьаьжна иза. فقال: اللهم اجعلني, зудчуьнга хьаьжна. Цо хӀун аьлла? Везан Дела, اللهم اجعلني مثلها, и зуда санна цӀенвехьа со, аьлла-кх цо. Нанин гуш дерг хӀун ду? Наха еттар ду, зина дина ахь, къола дина ахь бохуш. Амма кӀантана Дала хаийтина кхидерг дуй хьуна. Цо аьлла-кх, везан Дела, и зуда санна вехьа ша, аьлла-кх. فترك الرضاع, тӀаккха цул тӀаьхьа вакхар дита а дитина, хьаьжна хилла, ونظر إليها, цуьнга, فقال: فهناك تراجع الحديث. تراجع, цу меттига юхадалар хилла хьуна боху цу хьадисангахьа, и бохург хӀун ду аьлча, أقبلت على الرضيع تحدث. ТӀаккха и бохург хӀун ду, тӀаккха иза ший а дуй хьуна, и говранахь воьдург элира вай, тӀаккха етташ йолу зуда элира вай, зина дина бохуш, оклеветать йина йолу. И ший а дистхилар боху цуьнга, и кӀант вистхилча шайга. ТӀаккха فقالت: حلقي, элира цо боху. حلقي бохург хӀун ду, أي كأنها أصيبت بمصيبة فحلقت معها شعرها. ТӀаккха шен корта башар дуьйцуш ю иза хӀинца. أصيبت, как бала кхаьчча санна корта беш хилла цуьнан, فحلقت معها شعرها. مر رجل حسن الهيئة, юха цхьа момент ю ялош хьадисе. Хаза куц-кеп долуш саг хилла тӀехволуш. فقلت: اللهم اجعلني ابنه. Зудчо боху, ша элира, везан Дела, шен кӀант вехьа и саг санна аьлла. Хаза куц-кеп долуш, тӀехууш йолу хӀума товш йолуш. ТӀаккха кӀанто хӀун аьлла хилла: اللهم لا تجعلني مثله, ша ма вехьа и саг санна аьлла. ومروا بهذه الأمة, иштта зуда йолчухула тӀехбовлучу хенахь наха етташ хилла цуьнан, тӀаккха муьлхха эло етташ хилла, зина дина, къола дина аьлла. КӀанто аьлла веккхаш волчо, везан Дела, ма вехьа ша и саг санна аьлла цо, вехьа ша и зуда санна аьлла. لا تجعلني ابني مثلها، اللهم لا تجعلني ابني مثلها аьлла хилла. Зудчо, нанас хӀун аьлла хилла, и етташ йолу зуда юй, зина дина, къола дина бохуш йолу. И зудчуха и санна долу хьолехь ма вехьа шен кӀант аьлла доӀа дина хилла нанас. Амма кӀанта: اللهم اجعلني مثلها, и зуда санна цӀенвехьа ша бохург ду-кх иза. И хьадисангахь лууш дерг хӀун ду хӀинца? Дера ду хьадисангахь лууш дерг, и саг дуй хьуна джаббар, тиран хилла, несправедливый притеснитель хилла и саг. ТӀедоьхна хаза духар хилла цуьнан, тӀехууш йолу хӀума хаза хилла цуьнан. Цундела бохуш хилла оцу кӀанта дуй хьуна, везан Дела, ша и саг санна ма вехьа, тиран, притеснитель ма вехьа ша аьлла. Нехан декхар ма ду иза, нахана тӀекхуьйцуш болу нах, нехан хьакъана тӀекхуьйцуш болу нах, нехан кертана, нехан дакъана, нехан дуй хьуна хьакъана тӀекхочуш болу нах, милла валахь башхалла вац и, паччахь валахь, Ӏедал далахь, Ӏедалехь болуш хуьлийла, Ӏедалехь боцуш хуьлийла нах муьлхарш а балахь, тӀекхийчаш балахь нахана, уьш ша притеснительш бу. ШарӀо йилла права йоцуш тӀекхийчаш болу нах, уьш притеснительш, тиранаш олу царах. لا تجعلني مثله аьлла хилла-кх цу кӀанта, везан Дела, и санна ма вехьа ша. Цхьаверг хуьлу-кх жима волуш дуьйна дахь полици гӀур вара ша бохуш. ХӀунда аьлча хазйина хуьлу цуьнан и полици, я кхин болу болх. Ну, цу тӀе яха хьаьжчахьа, притеснительш хуьлу и нах. Притеснительш хилчахьа, тиранаш хилчахьа, царна тӀаккха дакъазло хуьлу кханалерчу къематдийнахь. وإن هذه, хӀара зуда, يقولون لها, цуьнга бохуш ду-кх хӀинца, زنيت, мила зуда ю иза? Дера ю и лай зуда. Зина дина ахь бохуш, доцург тӀехь дуьйцуш хилла-кх, къола дина ахь бохуш. ولم تسرق, къола дина яц иза, я зина дина яц шуна иза. Цундела аьлла хилла оцу кӀанта, и зуда санна цӀена вехьа ша аьлла хилла-кх цо, къинойх цӀена вехьа ша, до такой степени цӀена зуда хилла-кх иза. ТӀаккха цундела бохуш цхьа хӀума ду-кх Ӏеламнаха а, Ӏарбоша а: «وانظر إلى من دونك». Хьайн хьолал а лаха долуш долчу хьолан нехан хьажа хьо, хьайн хьаллан хам бийр бу хьуна ахь. «ولا تنظر إلى من هو فوقك». Хьайл лекха болчаьрга, таронашца хуьлийла иза, аьттонашца хуьлийла иза, цаьрга ма хьожийла хьо боху-кх. Цаьрга ма хьожийла хьо, хьо гӀийла болчаьрга хьаьжча хьайн хьолан хам бо ахь. ТӀаккха дуй хьуна кхин а гӀоле хила гӀерта хьо, оцу гӀийла болчарна гӀо дан гӀертар ву хьо. ТӀаккха тиран хила гӀертар вац хьо. Бехк ма биллаш, тревога ю кхузахь. ТӀаккха Делан Элчан хьадисангахь хӀун боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олийла аша. Хьадис далийна ду Бухаричо, Муслимса. Хьадисангахь боху: «إذا نظر أحدكم إلى من فضل عليه في المال والخلق فلينظر إلى من هو أسفل منه ممن فضل عليه». ТӀаккха Делан Элчано боху, и маьӀна хӀинца вай дийцина долу хьадисангахь догӀуш ду иза. «إذا نظر أحدكم», шу нагахь санна цхьаъ хьожуш валахь, «إلى من فضل عليه», шел лекха волчуьнга, даьхнингахь а, халкъангахь а. Даьхнингахь вехаш стаг ву иза, кхолларгахь чӀогӀа хаза ву иза. Масалан, товш ву иза, хаза ву иза, могуш ву иза. «فلينظر», аьлла Делан Элчано, хьожийла иза аьлла тӀедиллина-кх Делан Элчано, хьовсийла вай боху-кх. «من هو أسفل منه», шел лахара волуш волчу хьолан хьожийла иза. Шен долуш долу хьал дайа ца дайархьама, шен долуш долу хьал Дала дӀа ца эцийтархьама, АллахӀа дӀа ма доккхий ахь хьайн долуш долу хьолан хам беш ца хилча, и кӀеззиг долчу ахь хам беш ца хилча, лардеш ца хилча, Ӏалашдеш ца хилча, АллахӀан шукар деш ца хилча хьо, дагца а, маттаца а, куьйгаца а АллахӀа дерг дӀадаьккхина вуьту стаг. ТӀаккха «ممن فضل عليه» боху-кх хьадисангахь. Цул гӀолехь верг вуй, цуьнга ца хьоьжуш, лаха волчуьнга хьажа везаш ву. Кхечу риваятангахь далийна ду иштта: «انظروا إلى من أسفل منكم», аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьожийла шу шайл лаха болчаьрга, хьолан дуй хьуна. «ولا تنظروا», хьал хуьлийла, могушалла хуьлийла иза. Цхьаволчун чохь доьзал хуьлу-кх, цхьаволчун чохь доьзал ван а вац. Цхьаволчун чохь доьзал цомгуш ву, вукхеран чохь доьзал ван а вац. ТӀаккха и цомгуш верг мукъане валар шен аьлла сатесна хуьлу, цомгуш доьзал воцург. ТӀаккха цундела шен чохь доьзал хилчахь, хам бан беза. Шен чохь цастар бепиг хилчахь, хам бан беза. Кхана и хам беш хилчахь, булка бепиг хир ю цуьнан чохь. ТӀаккха хьадисангахь боху Делан Элчано: «انظروا إلى من أسفل منكم», шайл лаха болчаьрга хьовсийла шу, «ولا تنظروا إلى من هو فوقكم», шайл лакхара хьолахь болчаьрга ма хьовсийла шу боху-кх, таронца а, могушаллица а, аьттонца а, хазаллица а. «فهو أجدر أن تزدروا نعمة الله». Дала делла долчу ниӀматана шукар дар, Дала деллачу долу ниӀматана жоп далар нийса дуй хьуна. ТӀаккха хӀара хьадис далийнарг, тӀаккха имам Муслима шен жайни чохь кхечу риваятехь: «وفي رواية عليكم», аьлла ду шуна боху. «عليكم», шуна тӀехь фарз ду шуна аьлла. Фарз ду-кх бохург хӀун ду? Аша и ца леладахь, АллахӀа деллачун шукар деш ца хилахь, аша деш дерг доккха къа ду шуна. Дала деллачу хин къурдана хам бан беза, делла долчу цастар бепиган хам бан беза. Ахь оцуьнан хам беш ца хилча, лардеш и ца хилчахь, АллахӀа дерг дӀадаьккхина вуьту тӀаккха цундела. ТӀаккха и даккхий къиношах ду хьуна. «عليكم», аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шукр ца дар, иза даккхий къиношах ду хьуна Дала делла долчу ниӀматан. «وإن كنت رزقت بالبنت». Хьуна нагахь санна, или «رزقت بالبنت», хьуна Дала ниӀмат деллехь, йоӀ елла хьуна. «فغيرك لم يرزق بولد ولا ببنت». Хьуна йоӀ елларх, кхечунна Дала йоӀ я кӀант делла дац хьуна. Хьуна нагахь санна АллахӀа «رزقت ببنت سوية صحيحة», йоӀ еллехь, могуш маьрша йолуш. Кхечунна АллахӀа ца елла хьуна, доьзал а ца белла хьуна. Нагахь санна, «أو بطفل مشوهة», я доьзалхо хаза воцуш волу доьзалхо АллахӀа хьуна веллехь, тӀаккха хьуна хаийла, и хаза воцург ца велла хьуна АллахӀа цхьаволчунна. ТӀаккха и хаза воцург вуй, хаза воцург мила ву аьлча, цомгуш верг ву. Цомгуш верг эцна лоьраш тӀехула вовелла лелаш хуьлу хьуна кхин верг. Хьуна могуш волуш, хаза ца хиларх иза. АллахӀан хам бехьа, алхьамдулиллахӀ. «ولا يجد لها علاجا», дарба ца карадеш лелаш бу хьуна. ТӀаккха «فنبي الله سليمان», Сулайман пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, يرزق بنصف إنسان, ах бер делла хилла-кх цунна Дала. СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду хӀара. Сулайман пайхамар волушшехь, АллахӀа цунна оцу кепара пачхьалкхал деллашехь, джина а, адама а, хьайба а дуй хьуна. ТӀаккха хьоза а муьтӀахь дина волу Сулайман пайхамарна АллахӀ ца велла кхочуш волу доьзал, ах доьзал байна. لا ينبغي لأحد من بعده, шел тӀаьхьа кхин цхьанний хир доцуш оцу кепара дуй хьуна пачхьалкхал. يرزق بنصف إنسان, ах доьзалхо бен ца велла-кх АллахӀ пайхамар волушшехь иза. سليمان الذي سخرت له الجن والشياطين, шайтӀанаш, джинаш а муьтӀахь дина ду шуна цунна АллахӀ. ТӀаккха иштта мехаш а АллахӀ муьтӀахь бина бу шуна цунна. ТӀаккха وكذلك اللينة والرخاء تجري بأمره. ТӀаккха цо аьлларг деш ду хьуна, мох а, кхидерг дуй хьуна, цуьнан омра кхочушдеш ду-кх хьуна. أصاب وملك الإنسان, тӀаккха адама а карахь долуш, муьтӀахь долуш хилла-кх хьуна иза. ТӀаккха хьоза а вай ма-аллара. Цу тӀехула тӀе бецаша а муьтӀахь хилла-кх хьуна. АллахӀа цунна Ӏилма делла хилла-кх хьуна, кхетам, фикъ делла хилла-кх хьуна. Рицкъ луш ду-кх АллахӀа цунна, ах доьзалхо. ФасубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду хӀара. ТӀаккха имам Муслимс далийна долу хьадис ду хӀара, في شأن سليمان хьокъехь лаьцна, Сулайман пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгтийн къомах ву иза, бусалба ву иза. ТӀаккха Абу ХӀурайраха далийна долу хьадис ду хӀара, Сахьихь Муслим чохь. Пайхамарс боху: قال سليمان بن داود, Сулайман пайхамарса, Дауд воӀ волуш волча, цо аьлла-кх, ша чекхвер ма ву, لأطوفن الليلة على 90 امرأة. ТӀаккха 90 зуда йолчухула чекхвер ма ву ша аьлла. كل تأتي بفارس يقاتل في سبيل الله. Оцу хӀора зудчо цхьацца берий вийр ву шен аьлла. فقال له صاحبه, цуьнан накъосто аьлла хилла цуьнга: قل إن شاء الله, إن شاء الله ала, Дала мукъалахь ала аьлла хилла. فلم يقل, цо аьлла дац-кх иза, إن شاء الله боху. فطاف عليهن جميعا, обычно вицло-кх саг. فلم تحمل منهن إلا امرأة واحدة. Оцу 90 зудчуха, 90 зудчуха, цхьа зуда бен доьзалхочо ца хилла. فجاءت بشق رجل, ах доьзалхо ваьлла-кх дуьне тӀе. ويم الذي نفس محمد بيده، لو قال إن شاء الله لجاهدوا في سبيل الله فرسان أجمعون. Гуш дуй шуна дайша лууш дерг хӀун ду? Делан Элчано боху, валлахӀи, аьлла дуй муха бу, шен са карахь долуш, шен са куьйгахь долчу Делаца дуй ма бу ша аьлла. Нохчаша олуш ду-кх, са карахь долу Делан кара болх дӀабелла олу. Иза керстанал дац шуна, тахана, тӀаккха секташ ю лелаша, ерша, вай махкахь, арахь дуьйхьна ерша, церан галдоккхуш маьӀнаш ду шуна иза. Муха ду ца хаьа вайн, АллахӀа, пайхамара ма-бахара иман диллина ду-кх вай цу дешна. ТӀаккха шен са карахь долчу, куьйгахь долчу Делаца дуй ма бу ша боху цо. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо, иншааллахӀ, аьллехьара, боху. Цо бераш хилла царах, 90 берий хилла, 90 берий а хилла, цара Делан новкъахь джихӀад дийр ма дара боху. Массара а. ТӀаккха дайшна хӀун лаьа, дайшна дела лаьа, дин лардеш, дин хьалаойбуш, бусалбанийн хьал хьалаойбуш, бусалбанах ларбеш, берий, къонахой кхуьийла лаьа шен дайшна дуьхьа. Сумма Сулайман пайхамар царах хилла-кх, къонахой хуьлийла лууш хилла-кх шен тӀаьхье. ثم إن الحياة الدنيا كلها. Ну, Ӏилма а доцуш, араваьллачу саго хӀун до? Разбойникаш, бандиташ, группировкаш хуьлу охьаховш уьш. ثم إن الحياة الدنيا. Дуьне дахар ду иза дерриге а, بما فيها من بنين وبنات. Зудаберех, кӀентех дерриге а, тӀаккха даржах а, тӀаккха дуьненан марзонах а, также дуй хьуна султанствох а, властех а, ومالا бахамах а, тӀаккха кхиболу бахамах а, في ذهاب وأمرها إلى زوال, дерриге дӀадер долуш ду хьуна. Дерриге пана хилла дӀадер долуш ду, буха дуьсур долуш хӀума дац хьуна. وها هي الآخرة ю-кх хьуна, قد أقبلت والساعة قد اقتربت. Эхарт ду-кх хьуна вайна тӀедирзина. Вай эхартана тӀедирзина ду, вайна тӀедирзина эхарт ду. ХӀора дийнахь цхьацца де герга доьдуш ду вай эхартана. ХӀора де дӀа мел долу, хӀора сахьт дӀа мел долу, хьо декъала хуьлуш вуй, ваций хьуна ца хаьа хьуна. Хьо къахьоьгуш вацахь декъала хуьлуш болчу некъа тӀехь. Хьо декъала хуьлуш болчу некъа тӀехь валарна сатесна хила везаш ву хьуна. Хьан доьзал иштта хила безаш бу хьуна, декъала хуьлуш болчу некъан тӀехь балар сатесна. Чаккхе цхьана дена ца хаьа АллахӀ воцчунна. ТӀаккха хьуна тӀехь, суна тӀехь, массеран тӀехь къахьегар ду, оцу некъа тӀехь чекхдолур. ХӀара дерриге а, власть а, бахам а, хазал а, могушалла а, доьзал а берриге дӀаболуш бу. إلى زوال. وها هي الآخرة, эхартам тӀедирзина ду шуна массарна. ТӀаккха цу меттиг дуй хьуна, дийца дех ду, цундела, بل وكن راضيا بقضاء الله, хьуна тӀехь дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьайна Дала деллачунна реза хила везаш ву хьо. Хьайна Дала деллачунна реза хилар хӀун ду хьуна аьлча, хьайна Дала деллачунна хам бар ду-кх. ТӀаккха على كل حال حامدا, муьлхха доьзалхо хьуна АллахӀ велча а, йоӀ хуьлийла и, кӀант хуьлийла иза, хьо АллахӀна хастам беш хила везаш ву. على السراء وشاكرا, то есть, муьлххачу хьолехь хилча АллахӀна хастам беш хила ву, хьо бахамца хуьлийла хьо, тӀаккха могуш доьзал хуьлийла хьан, الحمدلله бохуш, АллахӀна хастам беш хила везаш ву, шукар деш хила везаш ву. له على النعماء, АллахӀа делла долу ниӀматан. Собаре хила везаш ву хьо АллахӀа كل خير وبلاء, хӀора хьайна дика луш долчу дикачу хӀуманна, хьо зерна АллахӀа, цуьнан собаре хила везаш ву. فلا تكونن من الجاهلين, хилани ма хуьлийла шу тӀаккха жаьхӀил болу нахах. АллахӀа боху Къуръан чохь: وإذا بشر, Суратун-Нахьл чохь, 58-й, 59-й аяташкахь, тӀаккха, وإذا بشر, цаьрга кхаъ баьккхичахь, أحدهم بالأنثى, йоӀ йина аьлла кхаъ баьккхичахь, ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Юьхь реза йоцуш, Ӏаьржа юьхь юйла хуьлу хьуна и боху, йоӀ йина хьуна аьлча кхаъ баьккхичахь. Алхьамдулиллах, хастам бу-кх, и дуьне тӀе ваьлла, и доьзал аьлла, хастам беш ца хуьлу-кх цхьаверг. يتوارى من القوم من سوء, цхьаболу наха карийра бу-кх хьуна боху, ما بشر به، أيمسكه على هون أم يدسه في التراب. ТӀаккха цхьа сийсазло еана сина хуьлу те уьш боху АллахӀа. То есть Ӏарбоша, также кхиболу къаьмнаша хьалха дуй хьуна, йоӀ йичахьа, цаьрга и йоӀ адам лоруш ца хилла, как европейцаш санна. Французаш тӀаьхь-тӀаьхьа бина голосование царна дуй хьуна, йоӀ, ай, зуда адам ду аьлла бина, тӀаккха кхаж ца тесна царна. Адама, АллахӀ бохуш лаьттача адам ду, зуда тага а дуй хьуна, и кхачам боцуша, оцу наха, оцу керста наха, тӀаккха сийсазлонаш еш хилла адаман тӀехь, зудчун тӀехьа. Иштта Ӏарбоша йиъ племис, не массо а Ӏарбоша, йиъ племис. Иштта Аристотель, Сократ, цара дуй хьуна грекаша, цара дуй хьуна отравленное дерево муха хуьлу, ай, дӀовши дитт муха ду, оцунах тера ю боху цара зуда. Зуда йолуш йолу меттиг иштта ду боху цара, философаш дац. ТӀаккха демократи хьаелла философаш буй цара. ТӀаккха ألا ساء ما يحكمون, ма гӀо хьукам деш бу уьш, боху АллахӀа, и хьукам деш болу нах. Ткъа шайн доьзалхо дуьне тӀе ваьлча, цхьа бохам беанча санна, лаьттах беттало уьш. Оцу кепара хьал хуьлу-кх цара. Ткъа тӀаьхьара хӀун до цара? И доьзалхо дийна волуш дӀаволла гӀерташ хилла, Ӏарбоша йиъ племя хилла шу. ТӀаккха فلا تتضايق, цундела, тӀаккха гаттоне ма хилалахь боху, ولا تحزن ولا تغضب, оьгӀаз ма волахь, хала ма хеталахь, хьуна АллахӀа йоӀ еллачу хенахь. فلعل في ذلك خيرا لك. Хьуна гӀолехь хила там бу-кх хьуна и доьзалхо, и йоӀ ду дуьнен чохь, эхартахь. قل الحمد لله, АллахӀан хастам бе, АллахӀан шукар де, АллахӀа делла долчу ниӀматашна. ТӀаккха таӀвиз хӀун дан деза хьуна аьлча, доьзалхо дуьне тӀе ваьлчахь, дера деза таӀвиз дан, истиӀазат. ИстиӀаза бохург хӀун ду? АллахӀига, ас хьоьга доьху хьуна АллахӀ аьлла. أعيذك بكلمات الله التامات من شر ما خلق ала йиш ю, кхидолу доӀанаш ала йиш ю. ТӀаккха хьан аьлла иза? Дера аьлла, тӀаккха Ӏимранан зудчо, Али Ӏимран сурат ду Къуръан чохь, Марьяман дех, ненах лаьцна дуьйцуш ду. ТӀаккха цу чохь дуьйцуш ду иза. قالت امرأة عمران, Ӏимранан нана, Ӏимранан зудчо аьлла-кх Марьяман нанас ду. ولما وضعت مريم عليها السلام. Цо шен кӀант хилахь, доьзалхо дӀалур ву аьлла хилла маьждиге, Делан новкъахь Делан гӀуллакх дан. ХӀун аьлла хилла цо? رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Сурату Али Ӏимран чохь 26-гӀа аят чохь ду шуна иза. Рабби, сан Дела, аьлла цо, ша охьавиллинарг доьзалхо йоӀ ю-кх хьуна аьлла. АллахӀан гӀолехь ма хаьа боху, بما وضعت, ша охьадиллинарг мила доьзал ву аьлла. وليس الذكر كالأنثى, ткъа Дала хоуьйтуш ду вайна, Марьямс аьлларг хоийла керста нахана. Цу Марьямс бохуш долу дешнаш далийна вайна Дала. وليس الذكر, боьрша стаг те стагах тера ма вац, я те адам боьрша стагах тера ма дац. وإني سميتها, ша цуьнан цӀе ма тиллина аьлла цу Марьям аьлла. Марьям бохург ду Ӏибри маттахь, старый арамейский маттахь. Дера ду, лолла деш ерг Далла цхьанний. АллахӀан цхьанний лолла деш ерг Ӏабдуллахь бохург сан маьӀна ду иза. وإني أعيذها, церан маттахь. وإني أعيذها, ша ларъеш ю хьуна и боху, АллахӀигахула, بك, АллахӀига йизна иза. وذريتها, цуьнан тӀаьхье ша ларъеш ю хьуна боху, من الشيطان الرجيم. АллахӀ, хьоьгахула ас и ларъеш ю хьуна, цуьнан тӀаьхье а дуй хьуна, тенах, шайтӀанах, Дала гена даьккхина долчу, неӀалт аьлла, АллахӀа гена даьккхина долчу шайтӀанах. والعين حق, тема ю хӀинца, والعين حق аьлла. БӀаьрг бакъ болуш бу шуна. Цхьаволчо хӀун до, дуьне тӀе доьзалхо ма ваьллехь, цу дуьне тӀе доьзалхо сурташ дохуш, интернет чу кхуьссуш, шаьш шайн доьзалхочун бӀаьрг хуьлуьйтуш, шаьш шайн доьзалхо хӀаллаквеш, шаьш доӀа дан дезачу хенахь, шаьш и ларван везачу хенахь доьзалхо шайтӀанах, бӀаьргах, хьагӀах, интернет чу кхуьссу цхьаволчунна. Чу бохуш болчу наха мукъане ларлахьара уьш бӀаьргах. ТӀаккха и доьзалхо дуьне тӀе ваьллачохь ларван везаш ма ву иза. Дала хӀунда велла и зудчун, оцу ден-ненан доьзалхо хӀунда велла? И ларван везаш ма ву цара. Тахана хӀун деш ду вай ма-аллара? И доьзалхоша. Воккха верг, жима верг ша верг чу кхуссуш ву иза, эшаш далахь, дацахь чу кхуьссуш ду и сурташ, ша верг чу кхуссуш ву. Оцунах бӀаьрг хуьлий хаьий шуна, шайна а бӀаьрг хуьлу шу, шу шайх а шайна бӀаьрг хуьлу шу. Аша нагахь санна шайн доӀа деш дацахь. Шу шайх а бӀаьрг хуьлу шуна. Иштта кхечарах а бӀаьрг хуьлу шуна. Аша доӀа деш ца хилахь шайна. Беркатаца шайна аша доӀа деш ца хилахь, шайн могушаллан, шайн дахаран, шайн Ӏилман, шайн бахаман, шайн доьзалан аша доӀа деш ца хилахь беркатаца, АллахӀ субхьанаху ва таӀала бӀаьрг хилийтина дӀадаккха кхерам бу шуна. ТӀаккха АллахӀа язйича бен хуьлуш бац, бӀаьрг цхьа а шеко яц. АллахӀа хьоьга хӀун боху, доӀа де боху. Хьуна дицдала там бу доӀа дан, и меттиг бӀаьрг хуьлу хьуна, я хьагӀ хуьлу хьуна, я бозбуунчалла хуьлу хьуна. И бозбуунчалла лелийна болу нах колдунаш боху шаьш дуй хьуна. Шаьш калдасто гӀалана а йо, махкана а йо шаьш калдасто бозбуунчалла. Доьзална а йо шаьш. Отдельная личности, отдельная адамана, къаьсттина адамана а йо шаьш боху цара. ТӀаккха ахь крепость еш ца хилча, Ӏуьйранна-суьйранна хьо Дела хьахош ца хилчахь, зикраш хьо деш ца хилча Ӏуьйранна-суьйранна, ларве аьлла АллахӀига ахь зикраш деш ца хилча Ӏуьйранна-суьйранна. ТӀаккха бӀаьрг а хилла суна, хӀара а хилла суна, важа а хилла суна, Дела хьахош вуй хьо Ӏуьйранна-суьйранна ахь хаьттича, Дела хьахош ца каро хьуна и саг. Зикр деш ца каро хьуна буьйсанна дӀавуьжучу хенахь. ТӀаккха шайтӀанаш хьийзаво олий. Цхьаъ хир ву хьуна, масала, шен иштта-иштта доьзалехь бала бу олий. ХӀунда бу и бала? Дела бу, Дела хьахор лартӀахь доцу дела цуьнан чохь. Дела хьахор и гена ваьлла, тӀаккха бозбуунчалла хилла-кх. ТӀаккха: «والعين حق كما قال النبي صلى الله عليه وسلم». Делан Элчано аьлла-кх, Ӏайна хьакъ ду аьлла. Бакъ бу-кх хьуна бӀаьрг хилар аьлла. Делан Элчано хьадисангахь ма-аллара, онда эмкал бӀаьрг хуьлий, Бухари хьадис ду иза, оцу наха ей-юй эмкал урс хьокхий яла ца елтархьама, къе ца елтархьама, бӀаьрг хила. Ей-юй шайн богуш болчу котелок чу а кхуссий, кхаьхка а дой, жижиг дӀадуъу боху. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бӀаьрг хуьлий эмкална и до. Саг, онда волуш волу саг, могуш волуш волу саг, бӀаьрг хуьлий, наха бӀаьрг бой, цундела шен мускулаш, шен ницкъ гойтуш, я кхидерг гойтуш хӀумаш ма леладе, къайладеха шайн ниӀмат Дала делла долу. БӀаьрг ма хилийта, шаьш-шаьш хӀаллак ма де. ТӀаккха, баракаллаху фикум, кегийчу нахе боху вай, зударшка боху вай, ма гӀиттаде шайн сурташ чу, ма даха шаьш нахала гӀуллакх доцуш, пайда боцуш, шаьш шайна зе ма де, шаьш-шаьш хӀаллак ма де, шайн доьзал хӀаллак ма бе. ТӀаккха бӀаьрг хуьлуш болу нах шорта бу-кх, хьагӀ йолуш болу нах шорта бу-кх, керста нах, бусалба нах. ДоӀанаш деш ма бац уьш. ТӀаккха Делан Элчано боху, и саг бӀаьрг хуьлий, тӀаьххьара каш чу вуьжу ву боху, дӀавуллу боху. И хӀун ду, бӀаьрго деш ду шуна иза. ТӀаккха, كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано ма-аллара хьадисангахь: «فقد يصاب بالعين الحاسدين», цкъа-цкъа хьагӀ хуьлуш болу нахе хуьлу хьуна, цкъа-цкъа бӀаьрг хуьлучу хенахь ган дезаш ду иза, адам дуй, ган дезаш ду. ХьагӀ вийцарца даже хуьлуш ю иза, ган ца гича. «وتدور به عند الأطباء», тӀаккха лоьраш тӀехула буьйлабелла лела, ну цигахь лоьраш пайда бахьар ма бац, лоьрашийн догӀа ма дац церан. ТӀаккха: «ولا ينفع معه نوع من هذا الطب». ТӀаккха медицина не поможет тут. Цуьнан оьшуш дерг хӀун ду? Цуьнан оьшуш дерг дер ду: «علاج بالرقية الشرعية». Шариатский заклинание царна лечение ю ца езаш. ГӀолехь дерг ша шена яр ду, шена хаахь, шена Ӏамадан, шена Къуръан деша хаахь, ша шена яр гӀолехь ду. Ца хаахь, кхечунна тӀе а вахана шен гӀо де аьлла йиш йолуш ду. Делахь карахӀат царна ду. وقد ذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيت جعفر. ЖаӀфар шен гергара стаг волчу вахана хилла цуьнан хӀусаме. فرأى أجسام بني جعفر ضارعة. Ай, догӀмаш дуй оцу Бани ЖаӀфар, оцуьнан доьзал буй ЖаӀфари, гӀийла карийна-кх цуьнан уьш. Уьш шаьш ЖаӀфари доьзал, шаьш уьш, ЖаӀфар уьш онда дегӀ долуш, товш болуш хилла. فسأل عن ذلك أمهم. Нанага хаьттина цо, хӀун хилла царна аьлла. فقالت: تصرع إليهم العين. Сихонца бӀаьрг кхетта хилла-кх царна, бах цо. يا رسول الله. قال: فاسترقي. Делан Элчано аьлла, рукъя еша царна аьлла. Фатихьа деша, ламаз, бисмал ма хаьа хьуна. Хьайн доьзалхочун Фатихьа деша. ТӀаккха Къул хӀуваллаху ахьад, Ихлас ма хаьа хьуна, деша, кхузза-кхузза. Фалакъ ма хаьа хьуна, Суратул Фалакъ, Къул аӀузу бираббил фалакъ, кхузза деша. Къул аӀузу бираббин нас, кхузза деша. Хи тӀе деша иза. Аятул Курси ма хаьа хьуна, деша, айха бе и болх. Цуьнах болх бина ца лелча а дуй хьуна. Хьалха цхьана хенахь хӀоранна шен чохь хууш хилла. ХӀинца цуьнах дуй хьуна аптека, больница а йина охьаховш нах. عن ذلك, оцу хьолах лаьцна ненга хаьттинчу хенахь нанас аьлла, бӀаьрг хилла цуьнан. وها هو نص الحديث. Хьадисангахь деанарг хӀун ду, Сахьихь Муслим чохь а. ТӀаккха Джабир бин Ӏабдуллас дийцина долу хьадис ду хӀара: رخص النبي صلى الله عليه وسلم لآل حزم في رقية الحية. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, لآل حزم бохуш болу нах буй, царна дуй хьуна рукъятул хьайя деша магийна-кх хьуна. وقال لأسماء, рукъя заклинание еш. وقال لأسماء بنت عميس, аьлла-кх цо: ما لي أرى أجسام بني أخي ضارعة. Шена хӀун го аьлла, шена гуш дерг хӀун ду аьлла, шен вешин бераш эр ду-кх вай цунах, али ЖаӀфаран бераш бохург ду-кх иза. ما لي أرى أجسام بني أخي, шен вешин бераш, тӀаккха догӀмаш гӀийла хӀунда го шена аьлла хаьттина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, نحيفة бохург ду-кх гӀийла болуш. ТӀаккха والمراد أولاد جعفر بن أبي طالب ду шуна иза. Лууш дерг ЖаӀфар Аби ТӀалибан доьзал бу шуна. ТӀаккха царна кхаьттарг лазар ду аьлла. قالت: لا، ولكن العين. ХӀун лазар ду аьлча, делахь бӀаьрг хилла-кх царна баха. БӀаьрг хилла царна аьлла. قال: ارقهم. Рукъя еша царна боху, заклинание шариатский еша царна боху. قالت: فعرضت عليه. ТӀаккха тӀевалийна хилла цо Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فقال: ارقهم. ТӀаккха аьлла-кх цо, деша ахь, деша аьлла-кх царна, доӀанаш деша царна. فسبحان الله، كيف أثرت العين. Оцу бӀаьрго хӀун ду гуш дуй шуна, берашна. Бахьана хӀун ду? في نحافتهم, уьш гӀийла хилар. Церан догӀмаш гӀийла хилар. Дера ду бӀаьрг хилар. Сахьихьайн, Бухари, Муслим чохь далийна хьадис ду: رأى في وجه الجارية لأم سلمة. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, في وجه الجارية. ТӀаккха юьхь тӀехь, джарията лай зуда ю иза. ТӀаккха لأم سلمة, Умму Салама оцу зудчунна зуда хилла-кх иза, джарият. صفعة. صفعة гина-кх цуьнан юьхь тӀехь. أي تغير وسواد, юьхь хийцаелла, Ӏаьржачу аматахь йолуш карийна-кх цуьнан иза. فقال, Делан Элчано аьлла-кх: استرقوا لها, рукъя ешийла аша цуьнан аьлла. فإن بها نزرة, бӀаьрг хилла шуна цуьнан аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Туьха ца тосу бӀаьрг хиллачу хенахь. Къуръан доьшу цуьнан, Фатихьа доьшу цуьнан, ламаз, бисмал доьшу цуьнан. Къул хӀуваллаху ахьад доьшу цуьнан. Къул аӀузу бираббил фалакъ доьшу цуьнан. Къул аӀузу бираббин нас доьшу цуьнан. Хаахь, Аятул Курси доьшу. Кхачам бу иза. Дог теш хилчхьана, нийят шу нийса хилчхьана. Баракаллаху фикум. Кху тӀехь тоуьйтур ду вай, шайн хаттарш делахь хаттарш де, тӀаккха тӀедогӀуш долу дарс, ولا تبغضن طفلا لدمامته وقلة جماله аьлча тӀехь совцур ду вай. Баракаллаху.